si d'Joy an ech sinn d'Sekretärin vum Sportsclimbing Zolwer. A mär befannen eis hei am Moment am Retro Climbing Center an dat ass eise Siège social vum Club, wou mer dann och déi meeschten Zäit verbréngen an hei eis Clubaktivitéite ganz oft maachen a klammen. Mär sinn nach e relativ jonke Club. Mär si virun zirka 5 Joer gegrënnt ginn a mär fokusséieren eis haaptsächlech op Aktivitéiten, wou och déi Jéngste kënne matmaachen. Also mär leeë ganz vill Wäert drop, eng gutt Ambiance ze hunn, dass d'Kanner Spaass hunn, awer natierlech och, dass déi Erwuesse Spaass hunn an dat fonctionnéiert och normalerweis zimmlech gutt. Ech sinn d'Michèle, ech sinn 11 Joer al. Ech hunn ugefaange mam Klamme wou ech wou meng Frëndin heiansdo klamme komm ass an ech hunn heiansdo matgemaach. Mir huet dat einfach déi éischte Kéier mega Spaass gemaach an an de Coursen huet mer dat och ëmmer Spaass gemaach an ech hunn méi a méi Joeren ugefaangen mat klammen an ech sinn ëmmer besser ginn. Am Klamme kann een sech einfach richteg gutt fokusséieren an de Rescht ronderëm vergiessen. Dat ass esou e komplette Sport, wou een effektiv dat Ganzt ronderëm vergësst an ganz dra kann opgoen. Wat d'Klammen auszeechent, ass, dass een am Fong egal a wéi engem Alter praktesch kann ufänken. Also dat geet wierklech scho bei zweeanenhallwe Joer lass an dann ab 4 Joer kann ee wierklech ufänken scho richteg ze klammen an ab 6 Joer mécht et dann och Sënn intensiv Coursen ze maachen, wann ee wëll gutt weiderkommen. An et gëtt och keng Grenz no uewen a och net beim Startalter. Also et kënne grad esou gutt Senioren ufänken nach mat klammen. Dat ass e Sport, dee ganz frëndlech ass fir d'Gelenker. Jo, beim Seelklammen, do fält een net op de Buedem, do ginn d'Gelenker net esou belaascht, et fält een ëmmer schéi smooth an d'Seel. A mir sinn och ganz frou, datt mir an eisem Club vun all Alter Leit dobäi hunn. Wat ëmmer ganz gutt ukënnt bei eise Clubmemberen normalerweis, dat ass eisen Ausfluch, dee mer eemol d'Joer an de Fiels maachen. Zu eise Clubaktivitéite gehéiert ënner anerem ee monatleche Clubowend, dee mer meeschtens hei am Red Rock Climbing Center organiséieren. Dat gesäit dann esou aus, dass mer eis freides owes ab hallwer 6 hei treffen, dann e bëssen zesumme klammen an dann dono gemittlech den Owend bei engem Patt a bei eppes Guddem z'iessen ausklénge loossen.